Xa ndikuthambisa ke bonke aba bantu bendibakhankanyile nabantu abasegazini lakho, ndicela uba ingqondo yakho, umoya wakho, igazi lakho livumelane kunye nam. Ube yile nto amanyanga anqwenela uba mawube yiyo. Ube yile nto la madoda lapha anqwenela uba mawube yiyo. Ukhule ube yindoda, umzi wapha kaKhwatsha ungaphalali khona. Le ndawo imnyama ungumkhohlo, ingazumjiki ungazuthi uba uKhwatsha ngabungekho nje emele phaa uthi ndimele nokuzazi uba uzelwe kuleli phapha. Kodwa ebomini bakho ziyakhepha umzi kaKhwatsha, nantsi ingubo isikhupha ngayo amadoda, nantsi ingubo esicenga ngayo, sicengana nawe negazi lakho. Ukoluka yinto oyenzelwa kokwenu, kodwa elika-Ayanda Khatshwa ibali alihambanga njalo. Enama-24 engekoluki wacela kwabakhuluwa apha ekuhlaleni bana hayi ucela ukoluka ngoku. uGaba uLifa Ginise noNcibane uLonwabo Harmansi balithathela kubo elo xanduva. Noxa usapho luka-Ayanda lukhona, bamenza u-Ayanda indoda, bamsa, bamhlakulela, bamujisa, bamkhupha, bamenzela umgidi. Ndifuna ukuthi kaYanda kubantu abafaka isandla uba ube kule ndawo awubatshali nto, akho nto batshala yona nangomso. Ukuba ucinge ungababulisi abazokulanda, kodwa ke kule ndlu yoNokhala yoduna kufuneka xa uyindoda usebenzele kokwenu ukwenzela uba intsikelelo zehle phezu kwentloko yakho. Maxhego, umntana ubuyile ehlathini. Nanku umntana ubuyile. Khange sibone eveni namapolisa na-ambulance. Khange sive sigidima ehlathini uba umntana utye igusha kabani. Mele ukhethe into elungileyo, ulunge for isiqu sakho. Kwi-decisions nento ozazifuneka uzenzile uthathe, funeka zikulungele wena bokuqala, zikwakhe. Ibalulekile into yoba umntu njengoba nawe xa usithi walathe induku ngumfazi uyabekwe phi apha phantsi ayalwe ngomama. Nathi senza loo nto ke ngoku apha kuye. Njengoba umntu ebuya ehlathini uye aqalelwe iindlela azawuthi adibane nazo apha ebudodeni. Liba lilihle ke ngoba libonisa ukubambisana nokuthandana ekuhlaleni. Anga lamadoda asikeleleke kwande konke apho athatha khona. Camaka.